J'ai souvent fait et refait un rêve qui raconte toujours plus ou moins la même chose. Je me trouve dans une maison très familière, la mienne ou peut-être une maison de vacances ou d'amis proches. Quand soudain, sans raison apparente, je comprends avec un immense bonheur qu'une partie de cette habitation m'était demeurée cachée, que j'avais ainsi vécu longtemps, des années peut-être, à côté d'une chambre close, sans le savoir, jusqu'à ce moment précis où je vais pousser la porte. Le rêve s'arrête toujours là, à cette joie qui me laisse ému, tremblant, au seuil de l'inconnu. J'ai eu envie d'écrire un long poème qui serait comme une invitation à entrer dans l'espace réel et mystérieux qui commence derrière cette porte. Me voici au seuil de la porte, attendant comme à l'écluse qu'en moi monte un grand silence pour oser faire un pas. Entrons maintenant. Et comme devant tout mystère, faisons silence encore. On a bien besoin d'un peu de temps pour laisser les yeux se faire à l'obscurité. Lentement, pour ne rien troubler, ne rien effrayer, pour recueillir ce qui peut-être nous attend déjà. Dans cette chambre, il n'y a rien. Rien. Et on n'entend rien. Pourquoi ce bonheur alors? Ce bonheur si grand et presque humide. Comme si de la joie venait me gonfler les yeux, les rendait friables, me laissant tout muet dedans. Et tremblant devant tant d'inconnus retrouvés. Dans cette chambre, rien. En faisant silence, en faisant patience, il y aurait bien, c'est vrai, comme un murmure qui ne parlerait pas, qui ne dirait aucun des mots que l'on sait ou que l'on dit sans savoir, qui s'use et roule avec le monde sous le ciel immense qui s'en moque. Mais murmure, c'est déjà trop dire. Je dirais sourire. Et je dirais transparent, comme si c'était l'air lui-même qui dessinait un sourire. À peine en m'effleurant, à peine en se froissant. Que va dire ce murmure qui n'est rien? Que va murmurer tout ce rien rassemblé?
et quelque chose respire qui serait dans la voie depuis toutes ces années. Alors, la boue figée, la nuit sans odeur, la nuit dans la bouche, et le sale béton de la mort s'allège. Il ne faudrait pas dire se fissure, car il n'y a pas de brusquerie, plus de drame ici, nulle épouvante, nulle lutte. S'allège. Ce n'est pas non plus une apparition comme à travers un brouillard, qui se ferait plus tendre. Non, s'allège. Tandis que la voix répète, c'est moi. Ne crains rien. Ne t'inquiète de rien. C'est la voix peu à peu qui prend la place de la peine et du béton de la mort, qui prend toute la place des larmes, et qui dessert tranquillement les nœuds et les tenailles. Et la voix dit encore, ne t'inquiète de rien, cousin, ce n'est pas si grave, c'est la mort, voilà. Comme je l'aime, cette voix, et comme je l'entends maintenant. Mais tu sais, je t'avais reconnu, bien avant que tu ne parles, en tressaillant à ton approche, comme le moins bête de mes chats, celui qui semble tout savoir déjà des bruissements du monde. Ah, cousine, ma presque petite sœur, ces tant de souvenirs soudains qui remontent, qui grouillent,
se pressent et viennent brouiller le souffle à peine de ta voix. Tu te souviens de nos ennemis communs, du jardinier, ce voleur de trésors. Tu te souviens qu'on les appelait les Hittites, nos ennemis. C'était un code entre nous. Je ne sais plus très bien pourquoi. On se prenait pour des Égyptiens. Et du petit coffret de bois, enfoui dans l'allée du jardin. De ce pot de peinture verte qu'on avait renversé. Et des après-midi de latin passés à regarder des cartes de géographie, à épeler les noms en inventant des accents. De mon cadeau japonais. Et de ton rire, petite sœur. De ton rire, quand tu te moquais de moi.
Mais je sens bien que tu n'y es pas. Non, ce ne sont pas des souvenirs que tu viens me raconter. Ce n'est pas cela. Ce n'est pas cela ce que tu me dis, toi, et que tu me répètes. Et ce n'est pas répété pour toi, je le sens bien. Pour toi, c'est être là, comme tu es avec moi depuis que tu es morte. Moi, j'ai plein de souvenirs qui reviennent comme s'il suffisait de tirer sur un fil. Pas trop fort, pour ne rien rompre, doucement. Je ne sais pas bien faire autre chose avec toi que de me souvenir. Et toi, tu me dis toujours la même chose. Et comme de l'autre côté d'un passage. Petite sœur, tu es morte il y a longtemps. Et voici que tu parles maintenant, que tu me consoles et me rassures sans dire, comme si ta voix remontait un long canal sous la nuit, pour se poser si près, et ne rien raconter, ne rien dissiper, rendant simplement plus légère ma tristesse, et presque heureuse cette douceur.
comme l'hirondelle demeure dans le beau chahut des nuages, il y a désormais dans mes matins, dans mes jours et mes chemins, derrière toutes les portes de ma maison bruissante, il y a toi qui souris et que j'entends. Aussi sûr que si tu étais là, vivante, et bien plus sûrement peut-être, même si c'est tellement faiblement.